האלטן מיר דף קכ"ד עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רב שיע פאסטן, כבוד התורה ולומדיה. so אונז האבן נעכטן געלערנט וועגן די פי שניים במלוה, דער בכור ער זאל באקומען א double portion ביי א מלוה. so די שאלה איז געווען לויט רבי נעמט ער פי שניים סיי פון די קרן און סיי פון די ריבית פון די actual loan און אויך פון די interest וואס קומט צו, אונז האבן געשמועסט קען זיין אדער דורך מיט א היתר עסקה אדער דורך א גוי, לויט די רבנן די ריבית זיכער נישט, די קרן איז געווען א מחלוקת, שמואל האט געהאלטן ער נעמט נישט קיין פי שניים פון די קרן, אבער די בני ישיבה פון ארץ ישראל האבן געהאלטן אז מען נעמט יא א פי שניים פון די קרן. so אמר ליה רב אחא בר רב הונא לרב הונא. אמר ליה רב אחא בר רב לרב הונא, האט רב אחא בר רב געזאגט צו רב הונא קכ"ד towards the bottom, איקלע אמימר לאתרן, אמימר איז אנגעקומען צו אונזער פלאץ, צו אונזער שטעטל, ודרש און ער האט געגעבן א דרשה, און ער האט געזאגט בשעת די דרשה, בכור נוטל פי שניים במלוה, א loan that was paid back צו די טאטע נאכדעם וואס ער האט שוין נישט געלעבט, באקומט דער בכור פי שניים, אבל לא בריבית, די ריבית נישט. that's similar צו די שלחו מטעם וואס די בני ישיבה פון ארץ ישראל האבן געזאגט לויט די חכמים. אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו רב אחא בר רב, נהרדעא לטעמייהו, די חכמי נהרדעא, די נהרדעאיענס, גייען לשיטתם בזה, ווייל אמימר און רב נחמן זענען ביידע פון נהרדעא, און אונז זעהן מיר סיי רב נחמן און אזוי אויך אמימר האלטן די זעלבע שיטה, א מענטש הייסט מוחזק ווען איינער אנדערש איז אים שולדיג געלט, אויב ער האט א שטר to flash, און ממילא גייט ער בכלל נעמען פי שניים, מען האט געפרעגט נעכטן כ'דענק נישט ר' שלמה צו ר' חמיה, וואס וועט זיין מיט א משכון? א משכון, מיר זעהן היינט אין די גמרא איז זייער קלאר אז א משכון איז ממש אזוי ווי מוחזק, it's as strong as can be, איך רעד שוין נישט פון א אפותיקי, אבער א משכון איז אויך הייסט ער א מוחזק. ברענגט רב הונא, וואס איז די base פון ר' נחמנ'ס מאמר? דאמר רבה, רבה האט געזאגט, מען רעדט וועגן די בכור זאל קענען נעמען פי שניים ביי די מלווה, אויב די יתומים גבו קרקע, זיי האבן איינגעמאנט א שטיקעלע קרקע פון א צווייטע מענטש, יענער מענטש איז געווען שולדיג געלט פאר די טאטע, יש לו, האט דער בכור יא פי שניים אין די קרקע, just like any אנדערע נכסים וואס די טאטע איז מוחזק אין דעם בחייו, אויב ער איז מוחזק באקומט דער בכור פי שניים, קרקע, זאגט ער, איז considered מוחזק. גבו מעות, אויב מען האט איינגעמאנט cash פאר די טאטע, אין לו, האט דער בכור נישט קיין פי שניים. פארוואס? וואס זענען די סברות השיטות? ביי קרקע זאגט מען, היות קרקע איז א דבר שיש בו אחריות, ס'איז א זאך וואס מען קען אנכאפן, מען ווייסט וואס ס'איז, ס'איז נשתעבד געווארן גלייך בשעת די הלוואה, בשעת די טאטע האט נאך געלעבט, אויב אזוי הייסט ער א מוחזק אזוי ווי א משכון, דאס איז ווי מען ברענגט עס ארויס, ממש אזוי ווי א משכון, so איז obviously א משכון good enough. מה שאין כן ביי געלט, ווען מען רעדט וועגן איינמאנען געלט, היות מלוה להוצאה ניתנה, אפילו דו געסט צוריק די actual dollars וואס דו האסט געבארגט, הייסט עס נישט קיין מלווה, הייסט עס נישט קיין מוחזק, ווייל מלוה להוצאה ניתנה, די goal פון די געלט בשעת די הלוואה איז געווען מען זאל עס spend ען. רבי סטעפאנסקי האט דערציילט אז די original יארן אין שיקאגא האט ער האט ער געראנט א חתונה זאל, געווען א caterer, ער האט געראנט א חתונה זאל, ס'איז געווען עפעס א תקופה וואס מען האט יעדע נאכט גע'גנב'עט זאכן, די כלה שטיבער, ער האט געהאט, ס'איז געווען די כלה'ס private room און די כלה'ס family room, און מען האט יעדע נאכט גע'גנב'עט געלט און jewelry, מען האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן. האט אראפגעלייגט א trap, האט אראפגעלייגט א רענצל, א בינטל מיט געלט, האט עס אראפגעלייגט דארטן, ער האט געוואלט זען, געלייגט א קעמרע מען זאל קענען זען וואס טוט זיך. למעשה האט מען אז איינער פון די אינגע חברה פון די kitchen, אין א סעקאנד איז אריינגעקומען, זי האט געוואוסט וואו צו זוכן, and somehow she got her hands on it right away, און געלאקט די געלט. האט זי געטשעלענדזשט, האט זי געזאגט, okay, דו קומסט מיט מיר, קום מיט מיר דא אריין אין אפיס. און די מאמע פון די פרוי האט אויך געארבעט דארטן, האט זי וואס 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 גייט פאר? האט זי געזאגט, האט ער געזאגט איך האב proof אז זי גנב'עט זאכן און מען דארף דאס מסדר זיין. זאגט זי קענסט באקוקן די טאשן וועסט גארנישט טרעפן. כך הוה, מען האט באקוקט די טאשן מען האט גארנישט געטראפן. האט ער זיך, האט ער געהאט א video camera, האט ער זיך אויסגעדרייט צו די מאמע זאגט let me check your pockets. און דארט האט מען געפונען די אוצר. האט ער געזאגט listen איך האב copies פון די דאלערס, די serial numbers וואס איך האב אוועקגעלייגט פון די דאלערס, I know exactly which dollars I gave you, און ער האט געוויזן די copies, so there's no way out, איך גיי דיך ריפארטן, גייסטו ארויס פון אמעריקע, you're out, you're dismissed. כ'געב דיך א שעה צייט, ברענג מיך צוריק אלעס וואס דו האסט גע'גנב'עט, און על איך גארנישט טון, על איך דיר נישט מסר'ן. און אזוי האט ער צוריקגעברענגט א גאנצע עק box, האט ער געזאגט, א גרויסע box מיט jewelry מיט זאכן, חדשים איך ווייס נישט וואס דו האסט נישט געפאטערט, זעט אויס ער האט געוואלט מאכן א א sale אין מעקסיקאו צו וואס נעמען אלעס אויף איינמאל, אבער אזוי האט ער צוריק באקומען די געלט, פארטא ריקא right, וואס איז די garbage dump, יא, so ממילא ער האט געזאגט א געוואלדיגע שאלה ר' שלמה אז איינע זאך וואס טראמפ האט נעכטן געזאגט איז געווען אז אויב ער גייט פסק'ן זיין א הלכה אז אויב די קינדער נעמען care פון די מאמע פון די טאטע גייט ער געבן א tax credit, so די געלט וואס מען גייט זיך שפארן קען דער בכור נעמען פי שניים אדער נישט? I guess האט פרעגן דעם. יעדער איינער סערוויזירט, יעדער איינער סערוויזירט דארף report ן. נאר די parents איז נישט די טאטע'ס געלט. Whoever takes care of the parents. Gets that. So אז צוויי קינדער גייען care נעמען גייט ער באקומען פי שניים, אויב איינער פון זיי איז די בכור. איך מיין איך מיין מ'וועט נישט האבן קיין ברירה מען דארפן פרעגן די די מאן פון די רעבעצן פון די טאכטער רבי קושנער. על כל פנים, כ'האב איבערגעזאגט די שאלה, go ahead. עס קומט יעצט אויס, ניין, עס קומט יעצט אויס למפרע אז דאס איז געווען משועבד, נישט אז עס איז געווען א אפותיקי. קען זיין אז עס הייסט מחזור ווייל עס ווערט הברר הדבר למפרע, דער קרקע איז שוין דא געווען בשעת דעמאלס. דאס איז איין צד פון די סברא, okay ס'גייט זיין צוויי מלכים זעמיר נאכנישט פערטיג, ס'גייט זיין צוויי מלכים. אבער ס'איז אבער איבערגעזאגט די מעשה פון רבי סטעפאנסקי צו רבי דוד שמיעל, האט ער געזאגט אז ער האט א פראבלעם דערמיט, ווייל די איסור פון היובל לסיטן מכשול גייט אן אפילו ביי א גוי, מ'זעט די וואך אין די פרשה כי מלאה הארץ חמס, נחתם דינם על הגזל, מ'רעדט דאך וועגן גוים, קומט אויס אז דו ביסט, די גמרא זאגט אז טאמער ביסט מכשיל א גוי מיט גזל, ביסט אים עובר אויף לפני עור לא תתן מכשול, די גמרא זאגט עס אין עבודה זרה אין פסחים כ"ב עמוד ב', מ'טאר נישט געבן פאר א גוי, טארסט נישט מושיט זיין, טארסט אים נישט offer ן קיין אבר מן החי, פארוואס? ווייל ער איז מצווה אויף דעם, און טאמער דו געסט עס אים, ביסט עובר אויף לפני עור לא תתן מכשול. נאר וואס דען, לכאורה קען זיין א מהלך ער זאל מפקיר זיין די געלט פארדעם, אויב אזוי איז עס נישט קיין גזילה, גייט עס ארבעטן. נאר דא גייט אויסקומען א אינטערסאנטע שפאלט, ס'גייט נאר ארבעטן ביי א גוי און נישט ביי א איד. ווייל ביי א איד זעט מען פון די פסוק ביי נדרים והשם יסלח לה, אפילו זי ווייסט נישט, זי ווייסט נישט אז מ'האט שוין מבטל געווען די נדר, דארף זי נאך אלץ האבן א כפרה, די אייבערשטער דארף זי מוחל זיין. איי מ'האט שוין צושטערט די נדר? טאמער אין דיינע אויגן האסטו עובר געווען א עבירה, דארפסטו א כפרה. אויב אזוי ביי א איד, אפילו גייסט מפקיר זיין די געלט איז נאך אלץ דא די פראבלעם פון א עובר לסיטן מכשול. נאר ביי א גוי האסטו א צווייטע technical difficulty, איינמאל האסט מפקיר געווען די געלט, קענסטו שוין נישט מאנען, ס'איז דאך הפקר, קענסט עס שוין מער נישט צוריק פארלאנגען, so לכאורה גייט מען דארפן. יענער איז א גנב, איך וויל כאפן דעם גנב. האט ער געזאגט אז די מהלך לכאורה וואלט געדארפט זיין מ'נעמט איין דאלער מ'איז עס מפקיר. דאס גייט זיין די trap. מ'רופט חברים חברים קלמן קלמן איז on the scene קלמן ער קען נעמען האט די cameras האט שוין אלעס ער ווייסט ער track ט שוין וואכן לאנג אלעס יא yes האט access צו GPS אלעס אלעס אבער לכאורה גייט מען לייגן א trap מיט איין דאלער מ'וועט אים פאקן מיט דעם און נאכדעם וועט מען קענען אים צווינגען ווייל מ'האט נישט מפקיר געווען די אנדערע געלט, אזוי האט מען צוריק באקומען די רעסט פון די געלט. דאס איז אלץ געווען שיטת רבה ביי די מעשה. אבער ורב נחמן אמר, רב נחמן זאגט א פונקט א פארקערטע סברא אזוי ווי רבי שלמה האט געטענה'ט, גבו מעות, טאמער מ'האט איינגעמאנט געלט פאר די loan פון די טאטע, יש לו האט דער בכור פי שניים, גבו קרקע, אין לו, ווייל דאס גייט שוין הייסן ראוי, און ביי ראוי באקומט ער נישט קיין double. זעסטו אז רב נחמן און אמימר ביידע פון נהרדעא גייען מיט די שיטה, די שיטה אז ביידע האלטן אז אויב האט מען איינגעמאנט געלט, at least איין אויף איין מהלך גייט מען קענען נעמען פי שניים, נאר די סברה פון ר' נחמן איז, בשלמא געלט, האסט געבארגט געלט, האסט צוריק באקומען געלט, it looks like the same thing, ס'זעט אויס ממש ווי די זעלבע זאך, הייסט א מוחזק. מה שאין כן די קרקע, ס'איז קיינמאל נישט געווען די טאטע'ס קרקע וואס שלמה האט דא געשריגן בכל כוחו, so ער האט געבארגט געלט, ער האט גראדע גענומען די קרקע, אבער די קרקע האט נישט געהאט קיין direct זאך מיט די loan, אויב אזוי איז אזוי ווי א זאך וואס האט זיך געטוישט די status, ס'איז געווען א צווייטע בריה אינגאנצן, קען מען נישט הייסן קיין מוחזק. אמר ליה אביי לרבה, האט אביי געזאגט צו רבה, לדידך קשיא, לרב נחמן קשיא. דאס הייסט, רבה און רב נחמן האבן זיך געקריגט, יעדער איינער לויט זיין שיטה, איינער ביי קרקע און ביי איינער ביי מעות, ביי איינס איז מען מוחזק און ביי איינס איז מען נישט. קומט אביי, there's no סברה מחלק צו זיין צווישן די צוויי, און חוץ פון דעם, each of you גיי איך ווייזן, לשיטתכם, ביסט דאך אליינס סותר מיט א צווייטע שיטה פון ענק אליינס at a different location. אז אביי מסביר די קשיא, לדידך קשיא, פאר דיך איז שווער א קשיא, כ ק כ א עמוד א', ווייל מאי שנא מעות, לויט דיר, דו שרייסט אז מעות איז אנדערש, פארוואס? דלא, געלט האלטסטו, דער בכור באקומט נישט קיין פי שניים, לכאורה דלאו הני מעות שבק אבוהון, דאס איז נישט די געלט וואס די טאטע האט איבערגעלאזט ווען ער איז געשטארבן, די לוה צאלט צוריק מיט אנדערע געלטער מיט אנדערע serial numbers, ממילא איז ער נישט געווען מוחזק אין דעם, עס איז נישט געווען ברשות האב, באקומט ער נישט קיין פי שניים. שרייט ער, קרקע נמי, אפילו ביי די קרקע, לאו הא קרקע שבק אבוהון, די קרקע איז נישט געווען מוחזק ביי די טאטע, פארוואס זאל עס הייסן אז ביי די קרקע איז ער מוחזק און דער בכור זאל נעמען פי שניים, there's no difference צווישן קרקע און מעות, נאך מער, אביי לייגט צו א קשיא, זאלסט נישט זאגן היות די טאטע האט געהאט א שעבוד אויף די קרקע איז אזוי ווי א מוחזק, כאילו ער וואלט געווען מוחזק בחייו, ווייל רבה דו אליינס האלטסט ביי אזא פלאץ ווי די לוה האט די זכות צו פארקויפן די קרקע, and that's gonna be key, אויב די לוה האט די רעכט צו פארקויפן די קרקע and to push away די מלווה מיט cash, הייסט נישט די מלווה מוחזק אין דעם. ווי זעה איך דאס? ועוד, האמר מר. דער רבי, רבה אליין זאגט, פארוואס רופט ער אים רבי? ווייל אביי איז געווען א תלמיד פון רבה, so האט מען גערופן אין third person מר, והאמר מר, די רבי אליינס האסט געזאגט לגבי א מעשה ביי א מענטש, מען האט געמאנט די, ער האט געמאנט די נכסים פון די באבע, די פון די טאטע פון די פרוי. מען וועט באלד זען די details פון די מעשה, אבער מען גייט זען פון די מעשה אז מסתבר טעמא דבני מערבא אז דו האלטסט אזוי ווי די reason פון די חכמי ארץ ישראל. מען זעט ביי א similar פאל, דו האסט מסכים געווען אז די נכסי הסבתא הייסן ראיה ווען ס'קומט צו די טאכטער פון די אייניקל. מען וועט זען באלד די details, לאמיר just trust me for it. דאי קדם סבתא וזבנה, אויב דער מענטש, דער באבע, איז געגאנגען און פארקויפט די נכסים, זבינא זבינא גייט עס הייסן א גוטע sale, ס'גייט ארבעטן, ס'גייט גארנישט איבערבלייבן נאכדעם פאר די פאר די טאכטער. so at this point we're not gonna go into the צו די details פון די מעשה exactly וועגן וואס מ'רעדט, אבער מ'האט געזען עטליכע שורות באריכות, אבער דאס גייט ארויסקומען קלאר פון די גמרא אז רבה אליינס האלט ביי די מעשה פון די באבע, די מעשה סבתא, אז אויב די באבע וואלט געוואלט פארקויפן די קרקע, she had that power, she had that option, אויב אזוי דער יורש וואס מ'וועט זען באלד ווער דער יורש איז, הייסט נישט קיין מוחזק, פארוואס? ווייל די באבע האט א רעכט דאס צו פארקויפן. וואס נוגע פאר אונז? ביי אונזערע מעשה ביי די לוה, היות ער האט די כח צו פארקויפן די קרקע, קען נישט דער מלווה, דער טאטע, הייסן מוחזק אין די קרקע, אז דער בכור זאל נעמען פי שניים, דו ביסט נישט מוחזק אין דעם, it's not yours. קומט אויס היות די באבע האט די כח צו פארקויפן, הייסט לגבי די יורשים ראוי און נישט מוחזק. אויב אזוי די זעלבע זאך לענינינו לגבי די בכור ביי די מלווה, היות די לווה קען פארקויפן די קרקע, he is still the owner, אויף אזוי פיל איז ער נאך די owner, ער קען נאך פארקויפן די קרקע, ער קען אים צאלן מיט געלט, אויב אזוי זאל עס הייסן ראוי נישט מוחזק און די בכור זאל נישט באקומען פי שניים. יעצט דאס איז געווען די קשיא לויט רבה. זאגט אביי איך וועל דיך ווייזן די פראבלעם לויט ר' נחמן. לר' נחמן קשיא האב איך אויך א פראבלעם. מאי שנא קרקע דלא, פארוואס האסטו געהאלטן ביי קרקע קען מען נישט נעמען קיין פי שניים אויב מען האט מיט דעם אפגעצאלט די loan פון די טאטע, לכאורה, דלאו הא קרקע שבק אביהן, דאס איז נישט געווען די טאטע'ס קרקע, יעצט איז קלאר געווארן okay למפרע איז געווען א שעבוד אויף די קרקע. זאגט ער, מעות נמי, אפילו ווען גייסט זאגן ביי געלט, לאו הני מעות שבק אביהן, די טאטע האט נישט איבערגעלאזט די געלט, דער לוה האט יעצט באצאלט די loan מיט זיין אייגענע געלט, קומט אויס די cash וואס דו האסט יעצט איז קיינמאל נישט געווען קיין מוחזק ביי די טאטע, פארוואס זאל ר' נחמן זאגן אז ווען מען צאלט צוריק מיט געלט הייסט עס מוחזק און די בכור זאל נעמען פי שניים, לכאורה there is no difference צווישן קרקע און מעות. now באמת, די יתומים זענען נישט responsible צו צאלן די חובות פון די טאטע פון די אייגענע געלט. די only וועג וויאזוי זיי קענען יא זיין מחיוב, אויב מען וויל ירש'נען די נכסי אביהם, אויב איז דא א loan, איז דא א שעבוד אויף די נכסים צו די מלווה, פאר דו גייסט קענען ירש'נען, דארפסטו באצאלן די loan, און טאמער נישט, קען די מלווה קומען און אוועקכאפן די קרקע וואס דו האסט געירש'נט. נאר דא רעדט מען נישט אז די קרקע איז שוין געווען מוחזק ביד האב בשעת ער איז געשטארבן, נאר איינער איז געווען שולדיג געלט פאר די טאטע, זענען די קינדער געגאנגען און כאפט א שטיקעלע קרקע פון די לוה אפצוווישן די חוב וואס זיי איז ער געווען שולדיג פאר די טאטע. נאר ר' נחמן אליינס האט גע'פסק'נט אז די בעלי חוב אביהם, דאס הייסט די מלווה פון די טאטע, קענען איינמאנען פון די קרקע, דאך שעבודא דרב נתן, כאילו ס'איז שוין געווען מוחזק ביי די טאטע. וואס זעסטו פון דעם? וואלט לכאורה וואלט מען געדארפט פסק'נען, אויב הייסט מוחזק אז מ'קען עס אוועקכאפן, אז די בכור זאל אויך קענען נעמען פי שניים פון די קרקע וואס מ'האט איינגעמאנט פאר די חוב פון די טאטע, just like ער וואלט געווען מוחזק, און למעשה זעהן מיר פונקט פארקערט, ר' נחמן פסק'נט ווען מ'מאנט איין געלט האט ער יא פי שניים, מ'מאנט איין קרקע האט ער נישט פי שניים. זאגט אביי, איך וועל פרעגן יעצט די קשיא פון ר' נחמן אויף ר' נחמן. ועוד, ס'איז שווער אויף ר' נחמן פון א פלייץ א צווייטע פלאץ פון ר' נחמן. דאמר ר' נחמן אמר רבה בר אבויה, יתומים שגבו קרקע, איינער איז געווען שולדיג געלט פאר די טאטע זענען די יתומים געגאנגען, זיי האבן אוועקגעכאפט א שטיקעלע קרקע פון די לוה בחובת אביהם ווייל ער איז שולדיג געלט פאר די טאטע, איז די הלכה בעל חוב א מלווה פון די טאטע, חוזר וגובה מהן, קען גיין איינמאנען די קרקע וואס זיי האבן יעצט אוועקגעכאפט קען מען עס צונעמען פון דעם. זעסט אז ר' נחמן האלט אז קרקע וואס מ'האט איינגעמאנט דורך די יורשים, like א פירעון חוב פון די טאטע, הייסט מוחזק ברשות פון די טאטע בחייו, so much so אז די מלווה פון די טאטע גייט עס קענען אוועקנעמען. לכאורה די סתירה, די הלכה איז א סתירה צו וואס האבן יעצט דא געלערנט אז די בכורה ביי קרקע קען מען נישט נעמען קיין מוחזק קיין פי שניים ווייל ס'הייסט נישט קיין מוחזק ביי די טאטע. אמר ליה האט רבה געזאגט צו אביי, לא לדידי קשיא, ס'איז נישטא קיין סתירה אויף מיר, ולא לרב נחמן קשיא, ס'איז גארנישט שווער אויף רב נחמן. ווען איך האב געזאגט אז די בכור נעמט פי שניים ביי די קרקע, ווען רב נחמן זאגט מ'נעמט פי שניים ביי געלט, טעמא דבני מערבא קאמרינן, זיי רעדן נישט וועגן זייער אייגענע שיטה, זיי זענען מסביר ווי אזוי זיי האבן פארשטאנען די חכמי ארץ ישראל. זיי האבן געשיקט א שאלה, בכור נוטל פי שניים במלוה. זאגט ער, איך רבה האט געהאלטן אז ארץ די חברה פון ארץ ישראל האבן גערעדט דווקא ווען מ'האט איינגעמאנט קרקע, ר' נחמן האט מפרש געווען מ'רעדט נאר ווען מ'האט איינגעמאנט געלט, אבער ולן לא סבירא לן, אונז אליינס האלטן נישט אזוי ווי די חכמי ארץ ישראל, לויט אונזער שיטה, רבה און ר' נחמן, א בכור נעמט נישט קיין פי שניים ווען מ'צאלט צוריק א loan, סיי קרקע סיי מעות. קומט אויס אונז זעמיר מודה צו דיין original טענה, יעדער איינער ערגענצט זיין סברה, דו האסט געשריגן אז סיי ביי די פאל פון קרקע, סיי ווען מ'האט איינגעמאנט געלט הייסט נישט די טאטע מוחזק ווייל ס'איז נישט געווען דארטן ברשותו ווען ער האט געלעבט, we agree with you, אונז האלט מיר אויך אזוי, נאר וואס דען די בני מערבא ווען זיי האבן מפרש געווען האבן בפירוש געזאגט אז בכור נוטל פי שניים במלוה, לויט זיי האט מען געוואלט מחלק זיין וואס פארוואס ווען האלטן זיי די שיטה צו נאר ביי געלט אדער נאר ביי קרקע, קומט אויס there is no personal attack, this is not our opinion, די די כ'דארף זיך גארנישט פארענטפערן, פרעג מיך נישט קיין סתירה פון א צווייטע פלאץ אויף מיר, ס'האט מיט מיר גארנישט קיין שייכות, ווייל אונז האלט מיר נישט אזוי, אונז האלט מיר נישט אזוי ווי די בני מערבא, סך הכל אונז האבן מיר מסביר געווען א סברה אין די בני מערבא. נאר מ'האט דא גע mention ט א מעשה פון א די באבע, מאי סבתא, what's the story פון די סבתא? so לכאורה דאס איז איינע פון די original מקוריות'דיגע באבע מעשות. די גמרא גייט דערציילן וואס איז די מעשה פון די באבע, דההוא דאמר להו, ס'איז געווען א מענטש ער האט געזאגט פאר זיין משפחה, קכ"ה עמוד ב', נכסי לסבתא, ער האט זייער ליב געהאט זיין באבע, ער האט, די באבע האט אים אויפגעצויגן, די באבע האט אים צוגעהאלפן, און ער האט געהאלטן ביי די גסיסה, האט ער געזאגט זיין ירושה זאל גיין קודם צו די באבע, ובתרה, נאכדעם וואס די באבע גייט שטארבן, ליורשי זאל עס קומען צו מיינע יורשים. now דער מענטש האט געהאלטן ממש ביי די גסיסה, ער איז געווען א חולה מסוכן, האט ער, so ממילא אפילו ער האט עס נישט אריינגעשריבן, האט עס חל געווען right away אפילו נאר דורך א דיבור, ווייל די צוואה פון א שכיב מרע איז ככתובין וחתומין דמי, so האט ער געזאגט ער געבט זיינע נכסים פאר די באבע אנשטאטס פון זיינע יורשים, ער האט נאר צוגעלייגט א caveat, א תנאי, אז נאכדעם וואס די באבע גייט שטארבן זאל עס צוריק גיין צו זיינע יורשים. ווייל לאמיר קלאר מאכן, אפילו די מען נוצט דא די לשון ירושה, א לשון פון ירושה, ס'גייט נישט דא צו אלס ירושה, ווייל מען געבט אוועק נכסים פאר א באבע איז עס א מתנת שכיב מרע, נאר ער נעמט זיך אויס קודם זאל עס גיין צו די באבע נאכדעם זאל עס גיין צו דער וואס קען ירש'נען, נישט אז ס'זאל למעשה זיין א real דין ירושה. so ער האט געזאגט ס'זאל גיין קודם צו די באבע נאכדעם צו זיינע יורשים. ווער איז געווען זיין יורש? הויא ליה ברתת, ער האט געהאט איין טאכטער א בת יחידה, דהוה נסיבה וואס האט חתונה געהאט צו א צווייטן, וואס דורך נישואין usually וואלט די מאן געירשנט זיין ווייב. למעשה שכיבה בחיי בעלה, די טאכטער, די wife, איז געשטארבן בשעת די מאן האט נאך געלעבט, ובחיי סבתא און אויך during די לעבן פון די פון די באבע, דאס הייסט די באבע פון די טאטע, פון איר עלטער באבע. so again, ער די זון האט געזאגט ס'זאל גיין קודם צו די באבע און נאכדעם צו זיין טאכטער, למעשה די טאכטער איז געשטארבן ערשט, נאכדעם איז זיין באבע געשטארבן. so בתר דשכיבא, נאכדעם וואס די באבע איז געשטארבן, נאך בתר דשכיבא סבתא ווען די באבע איז געשטארבן, אתא בעל קא תבע איז די מאן פון די טאכטער געקומען שרייען, איך בין יעצט די יורש, ווייל ווען די ווייב וואלט געלעבט, וואלט איך באקומען, וואלט די טאכטער עס באקומען, וואלט מיין ווייב עס באקומען. יעצט אז די ווייב איז געשטארבן, דארף איך עס באקומען, ווייל איך בין די יורש פון מיין ווייב. איך בין יורש בזכות אשתו, וואלט ער עס געדארפט באקומען. וואס זאגסטו? די איידעם. די איידעם, יא, ווייל איך דארף, ער ירש'נט זיין ווייב. יא, אבער די ווייב, די טאכטער ירש'נט נישט. טאמער ס'נישטא קיין צווייטע, און טאמער זי איז א בת יחידה, we stressed, א בת יחידה, א only daughter, ממילא איז זי די יורש. במקום שאין בן איז די טאכטער א יורש. so ווי איז די husband get into the picture? Because if she is dead, ער דער נכסים, די מאן ירש'נט א פרוי. דאס די איידעם האסטו געזאגט. די איידעם וואס איז די מאן פון די פון טאכטער. אמר רב נחמן, אמר רב הונא, האט רב הונא געזאגט, די לשון ואחרי מות סבתא, זאלן נכסים אריבערגיין ליורשי, צו מיינע יורשים מיינט נישט נאר צו מיינע מיין טאכטער, נאר ואפילו ליורשי יורשי, אפילו פאר די וואס ירש'נען מיינע יורשים. so in this case וואלט עס געווען די איידעם, די מאן פון די פון די טאכטער. די טאכטער איז די יורש. די ערשטע איז די ווייב. right? און ווען די ווייב איז נישט. נאך, מ'האט געזאגט קלאר די מאן זאל, די ווייב זאל ירש'נען, די טאכטער זאל ירש'נען. די טאטע האט געזאגט די טאכטער. right? so די ריטש step, קודם די באבע, נאכדעם גייט עס צו די טאכטער. but the only one איז די טאכטער. און אויב די טאכטער נישט דא, איז. so דאס גייט זיין די שאלה יעצט. so די ערשטע וועג רב הונא לערנט, ווען מען זאגט מיינע יורשים מיינט עס אפילו ליורשי יורשי, די וואס ירש'נען מיינע יורשים, in this case will be that the husband, and he'll be right, ער גייט באקומען זיין געלט. אבער ורב ענן אמר, רב ענן זאגט, ליורשי מיינט my יורשים and only my יורשים, ולא ליורשי יורשי, נישט פאר די מאן, נישט פאר דער וואס קומט נאכדעם, so נאכדעם וואס די באבע גייט שטארבן גייט עס גיין נאר צו די יורשים וואס זענען דעמאלס געווען דארטן ביי יענע צייט, ס'הייסט טאמער די טאכטער לעבט, אדער זיין ברודער אדער זיין טאטע, גייט עס גיין according צו די ירושה, whoever is in line. אבער אויב נאכדעם וואס די באבע שטארבט איז נישטא קיין איינער פון די יורשים נאר די יורשי יורשיו, דאס הייסט די מאן, האט ער נישט געמיינט ס'זאל גיין צו די צו די מאן, ער וויל נישט ס'זאל גיין צו די מאן, נאר ביי די פאל, די יורש, די איינציגסטע יורש, די טאכטער, איז געשטארבן, אויב אזוי, די יורשי יורשים, די מאן, האבן נישט קיין זכות אין די נכסים, נאר ס'גייט בלייבן ביי די יורשים פון די באבע, whoever ס'נעמט איבער די באבע'ס ירושה. so ווי מ'האלט יעצט, זעט אויס די מחלוקת זייער פשוט. וואס איז געווען די כוונות פון די שכיב מרע? ער האט געזאגט ליורשי, does it mean also יורשי, יורשי יורשי? אויב אזוי גייט עס צו די מאן ווייל ער ירשנט די ווייב, אדער ס'מיינט נאר די יורשי און נישט די יורשי יורשים, so ווען די טאכטער איז געשטארבן בשעת די באבע האט געלעבט גייט עס אריבערגיין צו זיין טאטע, צו זיין ברודער, צו זיינע יוצאי חלוצים, אבער נישט די מאן, די מאן נישט. now, באמת, אפילו ווען די טאכטער וואלט געהאט א זון, וואלט עס אויך געווען disqualified. אויב דו זאגסט ס'מיינט ליורשי ולא ליורשי יורשים, די זון פון די טאכטער איז ליורשי יורשים. איך מיין, איך וויל נישט ס'זאל גיין די regular route פון ירושה. It should go back up, ס'זאל גיין צו די ברודער, צו די טאטע, די first generation, נישט צו די next generation. איז שלחו מתם, האט מען געשיקט פון דארטן, ווי איז דארט? ארץ ישראל צו בבל, הלכתא כוותיה דרב ענן ולאו מטעמיה. הלכה למעשה גייט מען פסק'נען אזוי ווי רב ענן, אבער נישט פון זיין סברה. דאס הייסט הלכתא כוותיה דרב ענן, דבעל לא ירית, די מאן גייט דא נישט ירש'נען, אבער לאו מטעמיה. נישט פון די סברה וואס אונז האבן דא צוגעברענגט אין די reason פון רב ענן. דאילו רב ענן סבר, רב ענן האט געהאלטן אז די לשון יורשי מיינט יורשי and יורשי only, נישט יורשי יורשים, נישט די next generation, און ממילא, אף על גב דהוה ליה, even though ס'איז דא פאר די מצווה יורשי יורשים אנדערע, למשל, ברא לברתיה א זון צו דער טאכטער, לא ירית גייט א אייניקל נישט ירש'נען, ווייל ס'ווענדט זיך אין די לשון. יורשי מיינט יורשי יורשי only, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, נישט די מאן און נישט די זון. אבער ולא היא, די בני ישראל, ארץ ישראל האבן נישט אזוי געהאלטן. דאילו הוה ליה ברא לברתיה, ווייל ווען ער וואלט געהאט א זון, די טאכטער וואלט געהאט א זון, ודאי ירית וואלט ער זיכער באקומען. ווייל די לשון יורשי מיינט אויך יורשי יורשים. איי פארוואס די מאן נישט? לכאורה איז אויך יורשי יורשים. אי בעל, היינו טעמא דלא ירית פארוואס די מאן גייט נישט באקומען, משום דהוה ליה ראוי. ווען די געלט איז נאר ראוי, ס'גייט אנקומען צו די ווייב, אבער ס'איז נאכנישט געקומען, און אינצווישן איז די ווייב געשטארבן. אויב אזוי ואין הבעל נוטל בראוי כבמוחזק, די מאן באקומט נישט אין א זאך וואס גייט קומען אזוי ווי א זאך ווען ס'וואלט שוין דא געווען בשעת די טאכטער איז געשטארבן וואלט ער באקומען, היות ס'איז נישט דא געווען דעמאלס גייט ער נישט באקומען ווייל ס'איז נאר ראוי, קומט אויס על פי דין הירושה וואלט די מאן נישט געקענט ירש'נען די נכסי פון די טאטע וואס איז נפטר געווארן, אויב אזוי הייסט עס נישט גערעכנט אפילו פון יורשי יורשיו, ער איז בכלל נישט included אין די צוואה. אויב אזוי מכלל קומט אויס דרב הונא סבר, רב הונא אליינס האט געהאלטן בעל נוטל בראוי כבמוחזק, אז די מאן נעמט יא בראוי אזוי ווי ביי מוחזק, ווייל רב הונא האט געהאלטן אז די נכסים גייט מען געבן צו די מאן, ווייל ווען די מאן ווען די טאטע וואס איז געשטארבן האט געזאגט נאכדעם וואס די באבע שטארבט זאל עס גיין צו די יורשים, איז אויך די יורשי יורשים included. איז משמע בפשטות אז רב הונא האלט די מאן איז אזוי ווי א יורש פון די יורש לגבי די נכסים, ווייל לכאורה איז פשוט די נכסים הייסן ראוי לבוא לאשתו ווייל די ווייב איז געשטארבן בשעת די באבע האט נאך געלעבט, פון רב הונא'ס פסק קומט אבער אויס אז די מאן ירשנ'ט אפילו בראוי against א הלכה פסוקה אין די גמרא אז די מאן באקומט נישט. נאר ווי זעט מען אז די מאן באקומט נאר פון א זאך וואס איז מוחזק און נישט א זאך וואס איז ראוי? האבן געהאט אין די גמרא עטליכע פסוקים פון נאכט וואס די מקור דערצו איז, און היות די טאכטער געשטארבן בשעת די לעבן פון די מאמע דארף די מאן נישט באקומען. now לאמיר פרעגן א riddle, לאמיר זעהן אויב איינער קען צוטראפן, ווער איז די זיידע פון די באבע? אונז האבן דא א מעשה פון א באבע, ווער איז די זיידע פון די באבע? so איך האב געפרעגט, איך האב געפרעגט, איך האב געפרעגט דעם ר' דוד שמואל, און רבי דוד שמואל האט געזאגט אז אונז האבן, עס איז דא אין די גמרא סוכה ל"א איז דא די מעשה פון ההיא סבתא, ההיא סבתא איז געווען א באבע וואס מען האט געגאנגען, די בני ריש גלותא, די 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 גבאים פון רעבן, פון די קעניג צו whoever די ריש גלותא איז געווען, האבן גע'גנב'עט העלצער פון איר צו בויען א סוכה, און זי איז געקומען שרייען צו ר' נחמן, און ולא אשכח בה, האט זיך נישט געמאכט צו טון, האט זי געקלאפט אין טיש און געזאגט, וואס? וואס? איין second, איין second, האט זי געזאגט, דער וואס מיין זיידע האט געהאט 318 קנעכט, זאלסטו מיך נישט אויסהערן, דו רעכנסט זיך נישט מיך, איך בין נישט סתם א פרוי, מיין זיידע האט געהאט 318 קנעכט, דאס רעכן מיר. קומט אויס, ווער די זיידע? אברהם אבינו וואס האט געהאט אליעזר כמנין אליעזר, דאס איז געווען רבי דוד שמואל'ס תירוץ. אבער רבי סטעפאנסקי האט געענטפערט אזוי, ס'חם, מ'זעט די וואך אין די פרשה אז יא, ער האט געזאגט, איך קען דאך נישט נאכזאגן ווארט פאר ווארט, טאמער האסטו דאך נאר אויסהערן נעמען און עסט נישט קומען דא, איך וויל זאלסט דא קומען. סבתא און סבתא ורעמו איז איינער פון די נעמען סבתא, קומט אויס די זיידע איז געווען חם. okay, צוויי מהלכים אין עבודת השם, ס'דא א ליטווישע וועג, א חסידישע וועג, זאל יעדער איינער נעמען וועלכע וועג ס'שמעקט אים בעסער. so אמר רבי אלעזר, so יעצט האבן מיר דא א קשיא, אונז זעהן מיר אז רב הונא האלט אז די בעל נוטל בראוי כבמוחזק and that's against די official פסק וואס אונז ווייסט מען אין גאנץ שס. איז אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, דבר זה נפתח בגדולים, מען האט אויפגעמאכט די שמועס ביי גדולים, ונסתיים בקטנים, די בארעם פסק גייט מען ענדיגן מיט די קלענערע מדריגה, ווער איז דער גרויסער? רב הונא איז געווען דער גרויסער, ער גייט מפרש זיין זיין פסק, און איך רבי אלעזר, ער זאגט אויף זיך אליינס, איך רבי אלעזר הקטן, גיי ענדיגן מפרש זיין זיינע ווערטער. so מרוב ענוותנות האט רבי אלעזר זיך אליינס גערופן קטן, comparable צו רב הונא. now עס איז אינטערסאנט, רבי אלעזר, ער אליינס איז געווען דער בעל המאמר, אונז האבן געהאט אויבן שלחו לי מטעם, רבי אלעזר האט געברענגט דעם מימרא וואס דינגט זיך אויף רב הונא. מיט דעם אלעם זעהן מיר דא רבי אלעזר איז doing whatever he can צו פארענטפערן זיין בעל מחלוקת, זיין בעל פלוגתא וואס האט זיך געדינגען מיט אים. רבי אביגדור מילער ווען ער איז געקומען צו אזא סארט גמרא האט ער געמאכט א יום טוב. זאגט מען זעט דא די אמיתו של תורה, די אמת פון תורה, אפילו ער איז געווען זיין בעל פלוגתא but it wasn't a personal fight, דו האסט געהאלטן אזוי, איך האב געהאלטן אזוי, but whatever איז אמת איז אמת, ממילא טאמער איך האב א ראיה צו דיין שיטה, I'll be happy to share with you and I'll back you up, לאמיר ארויסקומען צו די קלארע פסק פון די תורה. האט ער געזאגט אז מען האט עס אנגעהויבן ביי די גרויסע און איך אלעס צוענדיגן. רב הונא'ס פסק איז גע base ט אויף כל האומר אחריך, איך זאג איינער זאל ירש'נען נאך זיין טויט זאל עס אריבערגיין צו א צווייטען, in other words originally גייט עס גיין צו ראובן, ווען ראובן גייט שטארבן זאל עס אריבערגיין צו שמעון, כאומר מעכשיו דמי, ס'כאילו ער זאגט דער צווייטער זאל זוכה זיין אין די גוף פון היינט, פון this second, now די אכילת פירות, די rights to use it, אינצווישן ווילאנג די ערשטע גייט לעבן, זאל עס ליגן ביי די ערשטע. אויב אזוי די זעלבע זאך ביי אונזער סוגיא. היות דער מצווה האט געזאגט אז נאכדעם וואס די באבע גייט שטארבן, זאל עס אריבערגיין צו זיינע יורשים צו זיין טאכטער, איז כאילו ער זאגט אז די actual נכס זאל שוין יעצט גיין צום טאכטן, די second די טאטע גייט שטארבן זאל עס גיין צו די טאכטער, נאר וואס דען, אינצווישן קען די באבעטשקע זאל עסן די פירות ווי לאנג זי לעבט, און נאכדעם זאל עס גיין completely צו די טאכטער, וואס הייסט סיי די די actual גוף און סיי די די פירות פון די פון די פון די profit פון די property, אדער צו די וואס קומען נאכדעם למשל די מאן. קומט אויס די טאכטער איז שוין געווען מוחזק בחייהו אין די actual property, פארדעם האט רב הונא געזאגט אז די מאן גייט ירש'נען פון איר ווייל בראוי האט ער נישט קיין חלק, אבער ביים מוחזק האט ער זיכער יא א חלק. now אונז האבן אויבן פריער מסביר געווען די שיטה פון רבי אלעזר און רב הונא. בני ארץ ישראל האבן גע'פסק'נט נישט אזוי ווי רב הונא, זיי האבן געהאלטן אז די מאן איז נישט זוכה די נכסים ווייל ס'איז ראוי און א מאן איז נאר יורש און מוחזק נישט אין א זאך וואס איז ראוי. now, obviously האלטן זיי אז די פרוי האט נישט זוכה געווען right away אפילו אין די גוף פון די נכסים, נאר די מצווה האט געוואלט ס'זאל זיין שייך צו די באבע completely originally ווילאנג זי לעבט סיי די גוף און סיי די פירות, נאכדעם וואס זי גייט שטארבן גייט עס אריבערגיין צו די טאכטער. אויב אזוי די טאכטער איז קיינמאל נישט געווען מוחזק אין די נכסים ווייל זי איז געשטארבן בחיי פון די באבע, אויב אזוי פארדעם האט די מאן נישט געירשנט, ווייל לשיטתם איז עס נישט געווען מעכשיו צו די טאכטער, נאר ס'איז קודם געגאנגען completely צו די באבע, נאכדעם איז עס אריבערגעגאנגען צו, correct, די מאן קען נישט יא. אמר רבה, מסתברא טעמא דבני מערבא, ס'איז מסתבר די reason פון די בני ארץ ישראל אז די נכסים הייסן נאר ראוי פאר די פרוי און נישט מוחזק פון די שעת די צוואה, פארוואס? און I'll prove it to you. דהיא קדם סבתא וזבנה, לאמיר זאגן דער באבע דעמאלטס decide זי וויל עס פארקויפן, she wants to liquidate, זי גייט פארן מיט איין טשעק קיין ארץ ישראל and nothing else, איז די הלכה, זבינה זבינה, די sale is gonna be a real sale, ס'גייט גארנישט איבערבלייבן פאר די טאכטער, פאר די אייניקל נאכדעם, איי קענט העלפ יו. די פאקט that she has that power צו קענען פארקויפן די property ווען זי וויל, איז א ראיה ווער איז די real בעל הבית, די באבע. זי איז די real owner, די בת איז נישט מוחזק בכלל, ס'איז נאר ראוי, ממילא פארשטיי איך פארוואס זי זאל עס נישט באקומען. קומט אויס, אונז האבן געלערנט אנהייב די סוגיא, אז לויט רבה דער וואס האט די כח צו פארקויפן ער איז די real בעל הבית, דער וואס קומט נאכדעם איז נאר ראוי, נישט מוחזק, איז דאס די מקור, ווייל די באבע היות זי האט די כח צו פארקויפן, איז זי די מוחזק, די טאכטער, די ווייב איז נישט מוחזק ווייל די באבע קען עס פארקויפן. so, כמנהגינו, לאמיר זיך אפשטעלן א פאר second, אריינקוקן אין דיני אינשורענס מיט תורה'דיגע גלעזער. alright? פשוט opportunity פשוט צו educate ן די עולם אזעלכע וויכטיגע זאכן. איינער שרייבט א policy. אז די יורש זאל זיין די טאכטער. יא, די טאכטער זאל ירש'נען. די מעשה, די טאכטער האט חתונה געהאט צו א מאן, און זי איז געשטארבן בחיי אביה. זי איז שוין נישטא בשעת די טאטע שטארבט. אפאר יאר שפעטער, די טאטע שטארבט. קומט די מאן און זאגט, היות מיין ווייב איז געווען די beneficiary, זי איז געווען די יורש, יעצט בין איך די מאן, איך האב עס באקומען, איך ירש'ן אלעס וואס זי האט געהאט, בין איך די יורש, די policy איז מיינס. אבער based וויאזוי מען האט יעצט געלערנט, וואס מיינט די real owner? ווער הייסט די מוחזק? דער וואס קען עס פארקויפן. ביי די policy, ווער קען עס פארקויפן? דער טאטע. ער קען עס flip ן צו א vehicle company הייסט עס, א קאמפאני וואס קויפט די policies, ער קען change ן די beneficiary ווען ער וויל, ס'איז זיין policy. אויב אזוי איז די טאכטער נישט די owner. If he is the owner, אויב אזוי איז אויב אזוי איז ער די owner קען ער טון וואס ער וויל, איז די פרוי די טאכטער נישט געווען די מוחזק בכלל, האט עס נישט גיין צו די מאן. Now, אבער בכלל די דינים פון policies איז דא, האט עס א דין ירושה אדער נאר א שעבוד פון די קאמפאני? אויב מען גייט זאגן ס'האט א דין ירושה, אפילו א מענטש שרייבט אריין זיין ווייב זאל ירש'נען, קען מען עס נישט אוועקנעמען פון די קינדער, ווייל מן התורה דארף עס, לאמיר קוקן פון די תורה שמועסט מען, מן התורה זענען די זין יורשים, די ווייב נישט. טאמער ס'גייט צו אלס ירושה, again ירושה, נישט מתנה. טאמער זי קען עסן, פיין. אבער איך רעד אלס די חלק, אויב ס'גייט צו אלס ירושה, האט עס מיט די ווייב גארנישט. טאמער ס'איז נאר א שעבוד, און די rules זענען אז מ'געט עס צו דער וואס האט א שעבוד, דעמאלטס קען עס גיין צו די פרוי. אבער אויב ס'גייט צו אלס דין ירושה, לכאורה וואלט מען עס געדארפט אוועקנעמען פון די ווייב און געבן פאר די קינדער. איך קען נישט קיין, איך קען נישט די תורה'דיגע גלעזער. פאר איר, ווייל, ווייל. Okay, ס'איז א מתנה. די שאלה איז טאמער, okay, לאמיר עס נעמען, איך זאג נישט הלכה'דיג, אבער לאמיר קענען קוועטשן ווייטער. ווען דו שרייבסט א beneficiary אין די policy די ווייב, און ס'גייט אפיציעל גיין צו די ווייב, האסטו עס שוין געגעבן אדער ס'איז נאר א שעבוד? איז עס ראוי אדער מוחזק? טאמער ס'איז מוחזק קען ער עס אוועקגעבן, אויב ס'איז נאר ראוי קען ער עס נישט אוועקגעבן. קענסט נישט אוועקגעבן א דבר שלא בא לעולם. למעשה א typical policy האט די מענטש נישט קיין benefit דערפון. The whole life, לאמיר רעדן פון whole life. די agent האט א געוואלדיגע benefit. This is amazing, keep on going, come on, anybody else have to say anything, come on, help me out. Okay, יעדער האט מיין number? Does anybody need my number? וואס? That's right. אמר, קום אריין, חבי, קום אריין. אמר רב פפא, אמר רב פפא, לאמיר צוענדיגן, הלכתא די הלכה איז, אין הבעל נוטל בראוי, א מאן קען נישט נעמען פון די ווייב זאכן, א זאך וואס איז נאכנישט דא, וואס קומט ערשט אריין נאכן שטארבן כבמוחזק. It's very different. און די זעלבע זאך גייט ער זאגן הלכה למעשה, ואין הבכור נוטל בראוי, א זאך וואס דארף קומען נאכדעם כבמוחזק. די זעלבע זאך, ואין הבכור נוטל פי שניים במלוה, טאמער מען האט עס אפגעצאלט נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן אפילו דו האסט א שטר, קענסטו נישט נעמען קיין פי שניים, בין שגבו קרקע, סיי טאמער מען האט איינגעמאנט א שטיקעלע קרקע, בין שגבו מעות, ווייל די צוריקצאלן א loan איז considered ראוי. קומט אויס מען פסק'נט אזוי ווי די רבנן נישט אזוי ווי רבי, אז אפילו א שבח וואס קומט פון זיך אליינס נעמט נישט די בכור פי שניים. זאגט די גמרא ובמלוה שעמו, לאמיר זאגן די בכור אליינס האט געבארגט געלט פון די טאטע און ער האט קיינמאל נישט צוריקגעצאלט בשעת די טאטע האט געלעבט, איז יעצט דא א אינטערסאנטע שאלה, הייסט ער מוחזק אין די loan אדער נישט? ס'איז א חידוש פון א לומדות, אבער לאמיר עס נעמען. ווען איינער פון די ברידער שולדיג געלט פון די טאטע און די טאטע שטארבט, גייען זיך די ברידערס צוטיילן אזוי ווי any other ירושה. דער ברודער וואס האט געבארגט געלט גייט דארפן צוריק צאלן די גאנצע loan, חוץ זיין חלק וואס ער צאלט זיך צוריק אליינס פון די רעכטע טאש צו די לינקע טאש. So לאמיר זאגן ס'איז געווען דריי פשוט'ע ברידערס, און איינער פון זיי איז געווען שולדיג 600 דאלער פאר די טאטע. So ס'איז דא פיר ברידערס, ס'איז דא דריי פשוט'ע ברידערס און איין בכור. וויפיל גייט דער בכור נעמען? 200 דאלער. איינס אלס א זון, און איינס אלס א בכור. Right? א דריטל פון די גאנצע loan. די רעסט גייט ער געבן פאר די ברידערס. Now, לאמיר זאגן דער ברודער דער לוה איז געווען א בכור. האט רב פפא א שאלה, גייט דער בכור באקומען פי שניים אין דער loan? So אויב אזוי גייט ער מען עס צוטיילן אויף פיר, 150 a piece, און ער גייט נעמען 300, ווייל אלס א בכור פאר זיך, ווייל ער איז correct. אדער קען זיין ער הייסט ראוי, אויב אזוי קען ער נאר באקומען אזוי ווי אלע אנדערע ברידערס, גייט ער נישט קענען נעמען קיין double portion, וועט ער נאר באקומען 200. So רב פפא האט געפסקנט קודם אז די חוב פאר אנדערע מענטשן הייסט ראוי, די בכור קען נישט נעמען קיין פי שניים. די שאלה דא איז different, די בכור אליינס איז די לוה. קען זיין ס'איז דא א סברה, דער בכור וויל, דער זיין goal איז ער זאל הייסן מוחזק, פארוואס וויל ער זאל הייסן, די טאטע זאל הייסן מוחזק, אזוי גייט ער באקומען פי שניים. כדי צו מאכן די טאטע מוחזק איז ער גרייט משעבד צו זיין זיינע נכסים אויף א permanent און שטארקע אופן. פארוואס? ווייל ער וויל באקומען שניים, ס'איז זיין געלט. אויב ער האט רב פפא א שאלה אויף אזא אופן, גייט עס ארבעטן ער זאל הייסן מוחזק אדער נישט? so במלוה שעמו, ווען ער אליינס האט עס באצאלט פסק'נט ער פלגא מען גייט צוטיילן די חלק פון די בכורה, in other words די בכור גייט צוטיילן האלב פון חלק פון די בכורה און די אנדערע האלב גייט ער געבן צו די טאטע. די רשב"ם איז מסביר ביי די משל וואס אונז האבן יעצט געשמועסט, מען צוטיילט די טאטע'ס ירושה אויף פיר חלקים פון one fifty, די בכור גייט נעמען זיין one fifty וואס קומט זיך אים אלס א רעגולער זון, די אנדערע one fifty we're gonna split in two אלס א ספק. היות ס'דא א ספק צו וועם באקומט דער חלק הבכורה, צו די בכור אדער צו די אנדערע ברודערס, גיי איך גיין נאך די כלל, ממון המוטל בספק איז חולקין און ממילא איז gonna get two twenty five אויף דעם משל, דער רשב"ם האט א פראבלעם דערמיט ער פרעגט קשיות, אבער פשוט גייען מיר לערנען ער גייט באקומען two twenty five which is somewhat in between, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.